Kaka, ama sairo horotei waisa mairong redifu. Lachia de nini amani si kubangma rethai tongo. Kaisa ko khunadi mairongni bodla kaisa manui mari nai. Kaka, ani oro ba mungsa manui sinukia. Nini oro nang mani manui tongo abono nungsia. Kaka, tamono sakha nang boch. Kaka, ani oro samung nang mani manui. Tamotong ang saimana muchungo kaka. Nok bising habdi phunuk nai. Nok bising habdi nini oro tuma manui tong ang phunuk renai. Tenini moiba alubai mufidahan sebelah. Saya nagrasi. Motom lang manite waisa faidi. Teibo mairong kubang rohonai. Kaka, ano omotei ta khaidi. Kaka nung ano ta moklai rekha. Kaka ang nono amo hai ungnai hino kisa phano wansuk maya. Asuk bai munsa ungya. Nung boro thangtini horo phaya. Mairong khe tubuliada. Ama kaka chukdiri anu chasmai tong rohoro. Chukdiri de omo hai ung angbor nung de ani sajok no chasmai tong nai. Ang chokdiri norok tamo khaiman nai parani chokdiri khu. Keplai khuksabai haile phanpai baikha mutai rokba jungno nuklia de. Jungno asuk kurui nuk goiba. Asuk je muchuk tui khaibai lang. O chokdiri no ang yakaya. Ani sajok no chasmai tongmani. Nailai nai chokdigi bai.